Tuzaan caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in kaa thimmi Baibal hmun thum ah ka rak rel lai. A hmun chungta kha ka rak rel lai. Caang thum le caang ruknak in ka rel lai. A sau deuh caah khan. Cun Jesuh nih cun aa thawh i, Hi mi pathum hna lakah hin aho hi dah damiah nih an tlaihmi pa innpa kha a si tiah na ruah? tiah a ti. Phungbia cawnpiaktu saya nih cun amah a zaangfahtu kha tiah a leh. Jesuh nih va kal law cu bantuk cun va tuah ve tiah a ti. Jesuh nih va kal law cu bantuk cun va tuah ve tiah a ti. A hmun hnihnak ah Efesa dal li caang 30 le caang hnihnak pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin aan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u. A hmun thumnak ah donghnak bik ah Filipi dal hnih caang khatnak Khrih chung i nan nunnak nih khan aan ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw? Kan fial duhmi hna cu hihi a si: Lungthin ah i khat u, pakhat le pakhat i daw u, lungrual tein um u law kaa lawmhnak hi tlinter u. Pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u. Cun midang duhning kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Tuzaan caan tiang zong Bawipa nih lam a kan hruai i kan peng chungin ngaihchiatnak tonnak te um ko hmanh sehlaw a zeiti awk ṭha lo kan Kawlram sining cu kan hun hngalh dihmi si. Ngaihchiatnak kan hun ton ko bu zongah hi vial minung hika hmun ah kan rak ra kho. Ngaihchiatnak chung zong a kan hnemtu Bawipa a si. Tuzaan ah program kha hun kaltak awk kha aa laklawh ve caah vial minung tuzaan ah Pathian thangṭhat kho ding in caan ṭha caan sunglawi kan hmuh caah a kan daw biktu Bawipa a min thiang thangṭhat si ko seh. Ka lawm tuk ti te kha nolh ṭhan ka duh i tuchun cu kan hun leng hna i kan pastor pa siapa le ka hin kan nu bu chairman kuku siseh ka hin kawi ṭha siseh cun aa remrem tiin keimah tiin kan leng i zanlei nawn lawng khan kan hun lawi i tlawmpal kan hun i din i cuticun ti hna kan hun i kholh i pumhnak ah kan hun i tong ṭhan kho hna. Kaa lawm taktak. A ngaingai lo cun rianṭuannak ram nan si. Phaisa zeitluk in dah nan dih ti khi ka tuak ko. Natein keimah nih hun pe ning ti peng ah le na sopaw ti khin ka ti sual le ti ka phang i acu sopaw cu ti zong cu ka duh pah ve lo i a zeipaoh si ah a rak rat chung te ka cu nan ngaih la ngaih lo si zong ah khan mu Pathian nih thluachuahnak tampi an pekmi hna si ko i nan dih heumi vialte Bawipa tu nih in cin kan piak ko hna seh ti te ka langhter ka duh. A hlei in nu bu lei rianṭuannak zong Bawipa nih a let in thluan chuah chin hna seh law hi bantuk in i hawikomhnak rianṭuannak ah Pathian thangṭhatnak ah Bawipa nih a kengruh bantuk in hmang chin ko hna seh ti te kha langhter ka duh. Siapa he a lungsau tak ka ti cu. Hi bantuk pastor nan ngeih hi mithla-chuak nan si. Vawlei bia in ka chim si cun mi van ṭha. Ai kei hi mi van ṭha ti le mi van chia ti tampi ka chim tawn lo i thluachuak mi nan sinak cu pastor pa nan ngeihnak si. Mawl kan kal ah khin nu pawl nih cun mawl kal khi kan huam cu pa nih cun huam sai lo cu mu. Maki lungsau tein a kan zulh i ka ruah lengmang i lungsau ve lo ahcun ah zia zia taktak na khi ṭhat ve lo cun zia lak a fawi te nain siapa hi ka zoh ko zeitindah a hmai na chia te ngam ka ti a camipuai hi rak awng bak mi si mi hi e a cungah upatnak kan pek kan i lawm tuk ti te kha langhter ka duh mi si. Tuzaan caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in tlangtar phun in ka duh mi cu. Na innpa caah miṭha na si maw ti te kha kan innpa caah miṭha kan si maw ti te kha cute cu lai ah an van tar tawn nan van tar tawn tikah khan tlangtar kha a um lo kan cun nan i laklawh lai cun zeidah a funtom bik duh cem ti te kha chim ṭial zong nan duh lai ruah zong nan duh lai caah kan innpa hi kan daw taktak hna maw ti te kha Tuzaan ah cucu kan zapi te thlarau thazaang i lakṭi ding ka duhmi si. Baibal ca ka relmi hi Samaria miṭha pa bianabia kong tein khan a chuakmi a si. Cucu a hmasa ka hun relmi a si. I naite Lai Worship Center ah thawngṭha ka chimmi cu Khrih chungin nan nunnak nih an ṭhawnter hna maw tete kha ka chim. A dawtnak nih nan hna an ngamter hna maw ti te kha ka chim. Nihin ni ah cute cu zapi te kan i pumh lo caah lai zong kan zoh dih lo caah tlawmpal te cute cu hun char ṭhan ka duhmi si. Zei ruang te cun chim ding tampi ka ngei ko na tein kan caan a tawi tuk caah hihi theih lo ah hin cun vawlei ah nunzia an rak thiam sual lai lo ti cu ka sian nan herh hringhran. Keimah pumpak ka nunnak zong ah hin cu sining te nih ka nun a ka tlai ti selaw cucu khi zapi lak ah ti mah kong tampi va chimtu kha cu kaa tinhmi si lo natin Khrih chung i ka nunnak hi rak um hlah seh law Thiang Thlarau ah hawikomhnak hi rak ngei ve hlah seh law nihin ni ah a thluak zong khi a hmaan ti lomi ka si kho men. Zei ruangah ti cun khuaruah pial timi hi a um cu vawlei ah hin mi tampi atu ah Malaysia ah naite ah zung ah kan kar kan kal i CRC ti bantuk mu vai a dang zung tete CRC ka lo cun ACR ti si kha ka van cawh pah i ka palh sual si cun kan vun kal i an kan chimhmi te pakhat cu Laimi lakah hin hei chim ko sun Hakha peng mi a peng chungin khi a thlarau mi a peng kan ti tikah Zokhua peng zong an nih kha aa cawhmi an si mu. Ma cu khua vawlei lei le thlarau lei khin an kalmi um ve i ma cu kan Hakha peng chungin nu pakhat hi a dam lo ti an ka ti an chim an kan chimh. A zual tuk an ti. Zeitindah a um tiah kan ti hna i a donghnak khi atu nau pathum saruak ka pelh lo cun ka, khi ka lung hi lo pah kaw kaa pelh lo cun nau pathum an ngei i fa pathum an ngei a donghnak a donghnak tinak nain a niang bik cem te a vun ngeih ah khin a hmaan pah ti lo an ti. A hun hmaan pah ti lo i ma cucu ahcun a vun ngeih i tlawmpal khan a fa a tongh tham dan te hna kha aa ningcang ti lo an ti. An pa nih rianṭuan lo awk le ṭha lo fa pathum cu an ngei fawn. Cuti te cun an um i a tawinak in ka chim si cun cu nu cu lamkam ah a vak i cuticun thluak mumal lo in um i an pa bak zong nih a au kho ti lo. Atu Malaysia hi nan theihmi zawn um le keimah na a theimi zawn nan um le an pa zong nih a au thiam ti lo. Rianṭuan lo ah le nan hngalh ko inn man pek awk a si cang. Cucun zeipaoh te kha ei, ei din awk si an fale si an kainak si tik khan zeitin ti awk kha ṭha lo rian cu va ṭuan tawn i an nu cu a zual a zual deuh i inn chungah innka a hrenh khan an pa nih a fa upa lei kha cu sian an kai i cutite cun a hniang te khan tikhan an ummi kum cu an fale atu an fale kum tu cu ka van hngal ve ti lo an chim ko nain ka cin ti lo cutite cu inn chungah Maka kha tawh kha aa hrenh ko rua te rel a leng tawh kha a cawk i maka tawh hrenh tiang cu a thiam ti. Maka di khan inn leng ah a va vak a va vak i a donghnak ah cun inn tin a hngal ti lo. Lamkam ah a it i ningcang lo ningcang lo ti tikah dupawn pa he um tinak si lo mu mi thluak hmaan lo khan cuti cun a va ṭhu dir i lamkam bak ah a it mi si ti. An pa zong nih ma cucu a kawl thiam ti lo i security pa pakhat an inn pawng pa nin a hmuh tawn i an pa cu thawng a va thanh tawn a ti. A au tawn nain hei ruat ve hmanh u kan pa le pawl rian nan ṭuannak ah nupi le nih cutin in um tak hna seh law fale zohkhenh ding rian nih la ngei rian ṭuan lo awk le ṭha lo cu bantuk dirhmun um tikah cun an nu kha duhning in a zoh kho ve ti lo i inn a ṭin lonak a sau ngai cang an ti. Ruah nih a sur cuticun a um ni nih a linh inn leng ah hin a um mi a ti a der dih i ma cucun a donghnak ah cun ACR ko te rianṭuantu nih khan Pathian nih an nunnak ah rian a ṭuan i an va kal hnawh i cuticun sizung hna an piah. Sizung hna an piah i atu hi Laitlang lei kuat ding in timhtuahnak an ngei. Ma cucu ka ruah i ka lung hi a ṭha lo tuk zei ruangah tiah cun minung kan nun ah khua kan rak ruah dan hi a um cio. Keimah zong ka khuaruah dan a rak um bal i nangmah zong na khuaruah dan a um bal ve lai. Zei nih dah khua hi fak tuk in a kan ruahter ti si ahcun kan tonmi thil sining nih khua kan ruahter. Minung hi Minung kan sinak ah kan nunnak ah tlam hei tlin ko. Ma cucun tangka zong duh khan in hei ngaih ko. Catang zong duh khan in hei ngaih ko ah hin cun tlawmpal te a va ning hnga. I sinain cu lila zong cu vawlei ah harsatnak kan timi tuchun ni thawng kan theihmi bantuk kan ram an i peknak hna i chungkhar nih zeitluk in dah an hun tuar ve lai. Nihin ni ah kan pumsa ṭhennak, thi le lohnak kan timi kan duh lomi thil kan ton tikah hin thluak tuaktan ningcang aa khat tawn lo. Vawlei cungah hin catang sang tampi hi lamkam ah a vak i thluak hmaan loin a ummi minung tampi an um. Mirum tampi hi an nunnak i lak in vawlei ah nun a huam lomi tampi an um. Vawlei tuanbia kan zoh tikhin tam tuk ma cu ca rel khawhmi a si. Tahchunhnak an kan chim si ahcun atu Jonathan Red ti bantuk min mu Chung Hmung Ngun ti bantuk min zong khi nan rel bal lai. Vawlei cungah min thang tuk le mirum tuk an rak si. Mi ah natein vawlei ah an ruahmi khuaruahnak an i pelh ve tikah cun anmah le anmah hna bistol in an ri i kap ko. Nun an ri i la ko. Hi ruangah ka chim lengmang mi cu nunnak kan timi hi minthannak zong a si lo ti hi i fian a hau ka ti. Nunnak kan timi hi kan nupi zong an si lo i kan vale zong an si lo i kan fale zong an si lo i kanmah le kanmah zong hi a ngaingai lo cun hei chim ko cu thlarau lei sinak cu si lo. Bible piakmi nunnak cu Khrih bak a si ti hi mithiang Paul nih fak tuk in a rak kalpi. Kan vale hi dawt cikcek ding an si ti hi ka kalpi peng. Nu le pa hi an nun chung bak dawt cikcek ding ti ka kalpi. Saherh awk um lo bak in i chawnhbiak ding ti hi ka kalpi peng nain kan nunnak taktak hi kan nu len si lo ti fian a hau. Na chungkhar hi vawlei cungah hin cun vawlei bia cu kan dawt bik tiah kan ti ko hna lai nain hei chim taktak ko ahcun number pakhatnak zong rak si awk si lo. Number pakhatnak ai kan dawt bik ding cu Khrih si awk si. Nihin ni ah cucu na fian lo ahcun na khuaruah a pial kho. Malaysia hi tuak man u rian nan ngei ko kan ti ko bu ah nan i erhkhumh i innkhan nih le a hreh hi niam cu mu Laitlang cu kan va si kha fah ko bu ah innkhan a hreh hna a sang kan thaw a chuak deuh thlithiang hna kan dawp. Nihin ni ah nan tonmi nan retheihnak hi in hal cio hna usilaw nan chimmi tampi a um lai. Hi bantuk lio ah Khrihfami hna mi vanṭha bik kan sinak, thluachuak bik kan sinak cu Khrih kan ngeihnak ah khin si. Hallelujah. Khrih hi rak ngei hlah usilaw ti ka ruah hin ka tuk a sum. Vawlei cungah kaa lawm bikmi keimah pumpak in mu kaa lawm bikmi number pakhatnak cu Pathian dawtnak ka rak theih hi a si. Bawipa dawtnak ka rak thei hlah sehlaw a keimah mi nu hi zei minung ah dah kaa chuah lai ti hi ka ruat ngam lo. Zei ruangah vawlei sual palhnak ah pil khawh tuk a si. Vawlei lungretheihnak ah pil khawh tuk a si. Vawlei nih a teimi minung si khawh tuk a si. Zei ruangah vawlei ah ka rak tonmi thil tampi um ve. Taksa dam lonak nih fak tuk in a rak ka den bal ve. Kan chim khawh lomi, chim awk zongah aa laklawhmi thil tampi innchungkhar khar ah kan tonmi rak um cio ve. Sihmanhsehlaw zei nih dah a rak ka ṭhawnter ve ti cun Khrih chung i ka umnak nih ka nun a ka ṭhawnter ve. Nihin ni ah cu nun cu nang na co taktak ma ti biahal kaan duh. A zeidang pi khi ṭhawn i tim hlah. A zeizah ringkit na ngeihnak nih na nun hi an ṭhawnter taktak lo cu. Dawtmi kan u le kan nau hna ruat hna usih. Nihin ni ah kan nunnak hi Khrih chung i kan nunnak taktak dah ti lo a kan ṭhawntertu thil vawlei ah pakhat hmanh an um. Na va nih in a ka ṭhawnter tuk rua tiah naa ruah khawh men. Cu zong cu vawlei si cah kan i bochan ko hna. Natein a ngaingai lo cun kan ṭhawnnak taktak hi kan vale zong an si lo. Thazaang a kan petu cu an si ve ko. Kan nupi le hi thazaang a kan petu cu an si ve nain a kan ṭhawnter taktaktu le a kan damter taktaktu cu Bawipa lawnglawng a si. Laimi kan khuaruah hi pial hna hlah usih ti ka chim peng. Na khuaruah a pial sual ahcun na kal ning cang hmaan ti lai lo. Thluak tuaktannak lei ah an kan cawnpiak tawnmi cu thluak umtuning hi khuaruah i pelh lo hau. Vawleicung kan cuanhmi khuaruahnak kan i pelh si ahcun cu nih cun a kan mawngh i a kan khalh i ping le palo ah kalmi tampi kan um. Laimi lakah hin ca rak thiam tukmi pakhat a rak um i a min tu cu ka chim duh lai lo. Kanmah kan pa i an khua pa a si. Ca a thiam ning hi a mak. Tanghra i a result a ṭhat tuk ning hi a mak cu. Kawlram ah nan hngalh ko cu tanghra result a ṭhat tuk ahcun sibawi ma kai le engineer ma ti kha si ko. Engineer hmanh ahcun civil engineer hi Kawlram ahcun a ṭha bik tiah timi tangka zong an ngeih bikmi an hmuh bikmi sa an duh tuk cu bak cu a phatmi a hmak nih a phakmi si. Natein zeidik a khuaruah ma aa pelh ve sual zeidik si hngal hlah. A thluak khi dawh lo pi si nain mu a hrut a hrut ti bia chim i ka duh lo tuk nain a lungthin hmaan lo pin um i lamkam te hna hin a duh paoh in a vak i taklawng hna in a um caan um an ti cu milai tlangval te. Atu hi a thih ma thi lo zong ka hngal ti lo. Nin nih mu dawtmi ka kan u le kan nau kan fale hna a nihin ni ah Bawipa dawtnak hi ṭha tein kan nun ning kan i seh chih ve lo ahcun hi vawlei cung sual pelhnak i chungah na tlon lennak ka tlon lennak ah hin kan nun pil khawh tuk a si cu. Vawlei cung ngaihchiatnak kan ton tikah kan nun pil khawh tuk a si. Nun ka huam ti lo a timi vawlei ah chim cawk lo an um cu. Nun an huam ti lo zei ruangah an nunnak hi an dawt tukmi minung bak a si tiah an ruah ca a si. Nin ni ah na dawt tukmi minung hi ni khatkhat ah an thih tak te lai. A ka thih tak te lai. Cu bantuk sining ah Khrih kha na nunnak ah Bawi bik a naa chiah peng ahcun na khuaruah pial kho lai lo, ka khuaruah pial kho lai lo. Kan khuaruah cu cu a kan daw biktu Bawipa ah kan nun dihlak chiah a si khah. Cu bantuk sinak dingah a biapi tukmi cu thlacam nun a ngeih bak kha a si. Ka chim lengmang i tutan ah thla nan cam te nizan zong a tlawmpal ka van chim i mu nih pah in thla kan cam tikah nizan ah rawl nan ulmi kha suhbu te cheu ka ti nan chiah khawh lo zong a poimi si lo mu a ngei lo mi um khawh ve si ko nain a Bible nih um tu ning Isaiah kha ka van chim bia tu si. Nin ni ah vai kan hngalh dingmi cu thlacamnak timi hi nun taktak tein thla zong cam hau. A par pavuan i Farasi bantuk i a phung men i thlacam kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo. Nun taktak tein Bawipa bochannak he na khup i bil hmanh na nun ṭhum hmanh Bawipa nih cucu an hngalhter lai. Khuaruahhar na nun hi an leh dih lai cu a ka leh dih lai cu. Cucaah thlacamnak cu kan hriamnam ṭha bik ah kan chiah peng a hau. Bawipa chung i kan nunnak kan timi ah khin zeidang lampi nain Baibal ca kan rel i kan i nunpimi hi a lam pakhat a si. Baibal hi duh hna usih, rel duh hna usih. Keimah zong minung ka si caah Baibal ka rel huam lo caan a tampi. Baibal hi voi zeizah dah ka chuah ti hi kei ka buai lo. Chuah ve tu cu a ṭha mu, a dihlak rel ve kha tha ka pek. Nate a voi zeizah dah ka chuah timi nak nain Baibal hi Baibal cacang hi zeitluk in dah kaa nunpi ti cu kei ka kalpi bak ve mi a si. Zei ruangah Baibal hi ri nunpi ve hlah usih law mu ka chim bak. Atu hi nan hmai ka dir kho lo a thluak a pialmi hna si khawh ka si tuk ve cu. Zei ruangah mah kong tampi chim kaa tim lo nain sibawi tampi nih ka dam lonak kongah sianginn kaiter ti lomi minung ka rak si bal. Sianginn kai ti hlah tiah cu sibawi hmanh cu Hakha sibawi si loin Rengkun i thluak lei a thiam bak timi pathum pali nih an ka khi England pian pawl mu London lei a tlungmi pawl sibawi thiamthiam nih an ka timi si. Mi sasawh sibawi zong an si lo. Na thluak um taning a si ti lo. Na hnalung kal dan zong sinpi ti lo. Sianginn i phuak ti hi an ka ti lengmang mi rak si. Ca na cawn rih ahcun na thluak a hmaan lai lo i na hruh lo ah le na thih lo ah le na ke hi zanbei zawtnak an um lai i lamkal zong na thiam ti lai lo. Cu pathum cu i thim zeidah naa thim la an ka ti thim ding pakhat hmanh ka nei lo. Thih ti aho nih tuan tein thih kan i thim lo. Thih kan ṭih bia si lo thih kan i thim duh rih lo cu nun ding ah tampi rianṭuan kan hau ve ti kan ruah ve ca ka rak ngakchia tuk rih fawn. Cu dih cun zenbei zawtnak cu aho nih kan duhmi si lo. Lamkal hna ka rak thiam ti lo ka orhlei hi lamkal zong ka rak thiam ti lo. Ka ngak a chia tuk rih fawn. Ka hnar thi a chuah ah hin a pit duh ti lo. A pit duh ti lo in hnar thi ti a luan tuk bu hin si rak chutmi ka si. Hika zawn hin ka hnar ah hin yekhe dung nganpi hin nazi cheu hna an rak ka chiah. Ma cu lo ahcun na thih dingmi pathum ah i thim an ka ti. Zeidah naa thim ve hnga nang in thimter hna seh law a thim awk pakhat hmanh ka nei lo. Natein ka nun ah kaa seh chihmi cu hi ka zawtnak vialte na ka damtertu Bawipa si ti ka nun ah ka zumh. Kan nunnak ah mu kan tuar khawh lomi tiang zong hi Bawipa nih tuar a kan pe kan siang lo cu. Nihin ni ah kan zumhmi Bawipa hi kan nun tak tein kan bochan ma ti cu biapi tuk. Na nun tak tein na bochan ve lo ahcun na ruahchannak khi a nung kho lai lo. Ruahchannak nun kan timi zumhnak fek ngeimi hna nun a um pengmi si. Pathian nih a tuah khawh dih ti zong hi zum hna usih. Bawipa nih a rem lo a ti si kan nunnak a lak ko zongah amen ti khawhnak nun ngeih kha Khrih chung i ṭhawngmi hna nun ngeitu si. Nihin ni ah hin kei cu ka ti peng dam cu kan duh damnak cu kan ti nain Bawipa nih a rem ko a ti kan nun a lak ko zongah hin amen ti khawhnak nun ngeih hi Khrih chung i a ṭhawngmi nun ngeitu an si ka ti. Nihin ni ah ngaihchiatnak a tongmi innchungkhar khar zong cu te cu kan nun ah kan ruah ding ah biapi taktakmi a si. Nihin ni ah na chim khawh lomi fahnak tampi na ngei lai. Midang hmanh chimh awk a ṭha lomi tampi na ngei lai cu. Mi zeimaw cun an tuarmi hi midang chim ding zongah a ṭha lo. Chim thiam ding zong khin aa tuah lo. Natin Bawipa cu chim ko. Midang na chimh na cun an in ngaihpiak zong an in ngaihpiak lo kho men. Na thadernak kha an in namnehnak lila a cang kho men. Bawipa nih cun kan thadernak kha a namnehnak cu chim lo thathawnnak tu in a kan thlenpiak lai. Bawipa nih cun a um ti lomi zong a umter khawh ti hi kan biakmi kan Pathian sinak ah cucu kan ruah chih peng ding biapi tuk. Zumhngamnak kan timi hi a dihlak an hngatchan dawk a si cu. Pathian na zumhnak taktak kan timi le ka zumhnak taktak kan timi cu ka nun vialte ṭuanvo ka latu Bawipa a si ti kan nun nih a hei chim phuan le kan nun nih kan aupi mi khi si. Nihin ni ah ni minung hi training tampi kan kai. Na training hi na awn ve cu a hau. Thlarau ram ah mu a cungpi phanh na duh si ahcun training tampi na awn ta hau. Training tampi ka awn ta hau. Ma cu training cu nun i sumnak na tampi um. Sum ka ti te ni zan ah thihter ka timi si loin a dang lei mu. Zeidah ti si ahcun kan nunnak caan tampi thihter a herhmi thihternak tampi um ve bantun sum dingmi thil tampi zong um ṭhiamṭhiam ve. Ma cu cu thleidan thiam zong a hau. Kan nun ah i pek dingmi thil tampi um. Ka chim lengmang mi te bia cu ka uar tukmi cu kan pa i a u Ṭawun Kuai pa nih hin pastor a si a chimmi a chim ti na nan line te khin a ṭial mai de ah kan ṭhawnnak hi a ti Pathian hmai kan khup kan i bilnak lawng kan ṭhawng tete kha ṭial bal ka ruah lengmang i ka nun a ka suk tuk minung kan ṭhawnnak taktak hi a ngaingai lo cun catang nih hin a kan ṭhawnter rua tiah kan i ruah khawh men a si lo. Kan rumnak nih a kan ṭhawnter rua tiah kan i ruah khawh men a si nemmam lo. A ngaingai lo kan ṭhawnnak taktak cu kan nun dihlak Bawipa hmai kan ṭhupnak lawng ma cucu kan hmuhmi a si. Ma cucu hmuhnak dingah hin level tampi kai a hau. Phone game nan i calh tawn ma dik khi TV game ti bantuk mu. Phone game nan i calh tikah khin level 1, 2, 3, 4 a um. Level 4 na phanhnak dingah level 1 khi tei ta a hau. Level 1 na tei ah khin ral na kah tikah ral a tlawm deuh. Level 1 ral cu a tlawm deuh cu. Level 1 na van tei dih ah khin level 2 na kai ah khin ral an tam deuh cang, tlawmpal te tam deuh cang. Ma cu ral tam deuh cu na van kah dih lawng ah level 3 phanh khawh si. Level 3 kan van phan ahcun kan ral kha a ngan deuh papi hna an ra cang. Phone game ah khin mu kaa celh tuk lo nain idea ka theih ko. Ma dih in kan vun kah a dih a dih i level 3 a dih bak level 4 phanh ahcun ral ngan papi um. Na thlarau ram hi level 1 lawng si rih sual cun i tuak. Level 1 lawng thlarau pawl cu tlawmpal te dam lo ton tikah thih ka duh ti khi bia an chim. Level 2 deuh cu van dam lo khi ca an van tei khawh pah na tein tangka ngeih lo cu A an ti pah na tein tlawmpal ah khin an vun chungkhar ngaihchiatnak zemzot van ton tikah nun an huam ti lo. Level 3 van phatnak dingah kar hlan khawh si ti lo. Nihin ni na thlarau level hi zeizah dah a si ti nangmah tein i tuak. Keimah tein kaa tuak hau. Ka chim lengmang kha thlarau ram i anih anih timi minung khi fawi talak in cu nun ram khi an comi si lo cu. Level tampi dok ral tampi zong dawh an rak tei cu. Zeidah ral an dohnak ah khin an hman ti ahcun kem nih celh tikah khin meithal an i tlaih tawn. Meithal in an kah tawn i mah cucu meithal cu Khrih chung i kan nunnak ah Bible kan rel peng i kan i nunpinak le thlacamnak hi cucu level kainak ding ah kan hman bik ding hriamnam a si. Mah cucu hriamnam zong cu nganter chin a hau. Nganter chin ka ti tikah mu Bible ca voidang ah kan relmi kha kan ka tlawmpal deuh a si ahcun tam deuh in kai lengmang a hau cang. Voidang ah suimilam cheu thla kan cam si ahcun suimilam pakhat deuh zong pahnih deuh zong ti khan thlacam a hau. Level tete kaiter a hau. Nin ni ah ka chim ciami ka nolh ṭhan si ahcun rawl na ulhmi kha kan upat tuk a ṭha tuk rawl ulh hi kei cu ka duh tuk. A zeidang na hmanh in pawṭam kan tuarmi nih khin miharmi cungah dawtnak an kan ngeihter cu. Pawṭam hna hi na inn bal ve lo cun pawṭam mi dirhmun na hngal kho lai lo. Rawl ulh a ṭhatnak cu thlarau lei kan ṭhen lawng si loin mi cungah dawtnak dawh kan ngeihternak kha a tam deuh cu. Na paw a ṭam ve lo cun pawṭam mi dirhmun na thei kho lai lo. Na si a fah bal lo cun sifakmi cungah zawnruahnak na ngei kho lai lo. Taksa in thihnak na ton bal lo cun mithi mi hna dirhmun na thei kho lai lo. Na zawt bal ve lo ahcun mu zawtnak a fah ning hi na thei lai lo cu. Kum 20 le kum 7 chung sidin nai a fawi te lomi dawk a si minung si nain. Natein cu sidin mi cu keimah hi kum 20 le kum 7 chung si dingmi ka si cang. Natein ka hmai a panh pengmi hi zei panhter ti cun Khrih chung i ka nunnak nih dawkaw hmai a ka panhter ve cu. Tangka nih hmai a ka panhtermi si lai lo khah. Vawlei cungah ka catang nih hmai a ka panhtermi si lo khah. Bawipa ka duh tuknak nih ka hmai a ka panhtermi si. Nin nih cu nun te cu na nun ai lak ve. Na ngaih a chiat te ama hmai chia in um peng len beh ding Bawipa nih an duh piak lo. Na ngaihchiatnak kha na ngaihchiat lio a ṭap ko minung kan si ca ṭah ve ding si. Thawng khi bia an chimmi ah mu ka lung ah khin ka siarem lomi te pakhat cu thih le loh te pawl i ṭah khin piang thar lo ti khi an chim ngai cu. Ya minung hi taksa le thinlung le thlarau pei kan nun cu. Mah nih tuar ve ko ah cu a fak tuk dawkaw. Tuar ve lomi kong ah chim a fawi te men lai aw. Pastor dirhmun zong in midang kan hnemh lengmang hna nain kanmah nih taksa thihnak taktak chungkhar nih kan ton ah cu a fak ve dawkaw. Natein ma cucu kan nih tu cu kan ihlen beh ding si lo ti kan i fiang. Thih le loh lio caan ah ṭah bak ding a si ko, ngaihchiat bak ding a si. A caan ruak a um lio zongah ṭah bak ding a si ti kei cu ka ti. Thinlung ah i sum tuk hi hruh fawi te cu. Natein makhakha ṭah len beh ding tu a si lo i kum fatin te thlan i va kal lengmang i va ṭah lengmang kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo. Thlan kan timi cu thianh phung a si caah va thianh ve ding a si nain ṭah cakhong ding a si ti lo. Ka pa hi tuan nawn in a kan thihtak i Kannih khi ka pa thih caan ah hin thlan hi beibaham lo kan kal bal lo. Thih camtuak zong hi a beibaham lo kan tuah lo. Thih camtuak a tuahmi kha nan piangthar lo ee, Bawipa nan i bochan lo tuk tiah ka tinak si lo. Nan siaherhnak ka hngalh tuk ko natein a thimi kong i khirh ṭhan lengmang hi mah le mah retheih i pek si cu. Nun lio te tu ah diriam tein i dawt ding kha cucu i ngaihchih lonak lam a si. Nihin ni ah zeidah tampi langhter ka duh ti si ahcun Khrih chung i kan nunnak dah ti lo nih sual pelhnak in a kan luatternak ding lam um lo khah. Na hawile nih zu kan ding lai ti an in ti tikah ei kei cu Khrih chungah ka nung cang tiah na ruah taktak ahcun cu hmun cu ka kalnak ding hmun a si ti lo ti na nun nih ṭha tein a hngalh lai. Kei ka umnak ding hmun cu hika hmun si loin Bawipa he nunṭinak nunram ka pum hi sullam ngei tein ka hmannak ding hmun lawng kha ka hmannak ding a si ti te na fiang lai. Khrih chung i rak nunnak dah ti lo vawlei ah hnangam daihnak kan hmuhnak um bak lo. Zei ruangah kan thilrit vialte kanmah tein a kan phorhter lo ca a si. Bawipa nih cun cu kan thilrit vialte dawkaw chan dingin ready tein dawkaw a aw nem tein a kan auh cu. Minung hi mu mi nih ka dawt ee kan dawt tuk ee nangmah hi naa dawh cem ee nangmah hi na fit bik ee ti hi minung nih kan duh tuk ṭheo tawn. A hmaan ko minung kan si ve cah kan duh awk a si nain cu bia na an kan duh deuh bik ding cu Bawipa nih nan retheihnak vialte re a theimi le thilritmi hna ka sinah ra u dinhnak kaan pek hna lai a kan timi bia kan caah ma cucu sullam a ngeih deuh awk a si. Pathian nih hin a kan hngalhtermi cu vawlei nih zeitluk i harnak a kan pek zongah ṭih hlah u vawlei cu kan teipiak cang hna ti a kan timi bia hi na nun ah na ṭhawnnak siseh a zungzal in caan dongh tiang kaan umpi hna lai. Mu kum hra tiang lawng an umpi khawh men. Ka pa nih tuan nawn tein a kan thihtak. Kan ngeihchunhmi kan ṭa fangkhat nih a ka ruah lo pin a kan thihtak ṭhiam i vawlei sinah an pa timi kan ngei lo vawlei ah. Kan vale tu cu an kan va um ve cang i phundang. Caan tampi ah mu mi nih hin an rak kan capo tawn i ka ṭa hi a rak thih hlan te si US ah um cang. Cuacun ka pa hi a rak thi cang i kan umnak inn khi phungki cawng bawng si cu Hakha e Bawipa nih a kan hlanhmi inn khi kan i umnak te khi ma cu phungki cawng bawng si kaw kan mah PhD ka rak dih ka hin kan mah khi kan khuami nih caw an rak ka thah piak thlacamnak an rak ka tuah piak i kan laihsa address khi zeitin nan rak ṭial ti ahcun Pi Ngun Hnem in mah number 41 Pi Dawta ti va ṭial ding kha an lungthiang tuk i Pi Ngun Hnem in Ungma nu in Pura pawng an rak ti. Pura pawng ummi kan si kan nih cu. Pura pawng kan um i Metila khi an tampi cu aw Metila nan hngal ko hna lo maw? Ma khi khi Metila khi tampi an rak um i voikhat cu kan inn ah khan mucu hluai khi kan tuah cu kan inn kha mucu hluai kan tuah i ka nu nih mucu hluai a ṭek pawl ralkhamnak kha kan tuah i ma cu ahcun pakhat pa rak ra i a philh zong philh lo tu tiang hi atu tu cu khi ka dang vai khin va um i Ma cu cu phone cu chawn cu khoika dah na um tiah an chawnh cu kan inn cun rai keimah kha a ka capo lengmang cu keimah kha ma cu lio cu va ne la ka ngei ve rih lo cu a piu ci hrawng hei ti hrawng ka unu pakhat ne la va ngei rih lo a piu ci lawng te ṭan sinak ti phun khin an hei kan zoh phone cu mu cu ba cun hello van ti cu khoika dah na um an ti me ti la me ti la moi ti la pawng kum a ti ah khan me ti la pawng cu a si ve nain a kan ti duhnak cu kanmah kha me ti la kan tinak si cu Ka zoh i a cu bantuk fa cu te ka rak ti. A hnu ah khan va ka von ngeih ah khan aa lawm tu. Na thei ka lo ma me ti lah na ka ti kha Bawipa nih zoh thluachuah a kan pek tuk na thei ma te capo kan i ti. Ka chim duhmi cu mu caan tampi ah hin na innchungkhar khar sinak zong bochanmi na ngei lo kho men. Me ti lah ti hna dawkaw kan rak ton ve cu. Ka thinlung bak lo kei hi thinlung tuk ka hman lo caah kan i kan i va capo. Mi zei maw so thinlung khawh zong si ve mu. Ka ṭhat tuk ruangah ma kha kha ka thinlung lo si loin Bawipa kan ngeih caah Bawipa nih zeizong vialte a khan dih ti ka ruah caah a si. Pathian nun ram ngeih tluk vawlei cungah a daidammi nun um lo ee. A zei bantuk aircon tang na um zong Bawipa na ngeih lo cun na lin peng lai. Pathian he umṭinak nun cu zeitluk in dah a thlum al ti hi na teh deuhdeuh ah a thlum deuhdeuh lai. Bawipa nun ram cu ngaih deuhdeuh ah dawkaw nun ah hin chim cawk lomi nun lawmhnak a rat cu. Vawlei nih a kan pekmi hi nuamhnak a si ṭheo nain lawmhnak a si lo. Bawipa sinin a rami cu nuamhnak si loin chunglei lawmhnak taktak kha cucu kan co. Nihin ni ah na hnangamnak taktak zong Bawipa a si awk si. Kan hnangamnak taktak zong Bawipa a si awk si. Vawlei ah kan tonmi thil hi a tam tuk cu. Thaizing kong hmanh dawh kan i fian lomi thil tampi um cu. Mi zeimaw hi Kawl naite khi, khi ka rak rat lai ah khan lai an tarmi te. Ka ruahmi khi ka lung a ṭhat lo ngaimi cu nungak le tlangval aa um ding te an si. Ruah lo pin an i um ni bak ah mu accident an tong sual i pa te kha a thi ti bantuk khi pa ma si nu dik a thi. Mah cu bak cu an miduh a fah ve tuk tikah cun a pawng ah hin a thimi ai bak ah khan dawkaw thil te a chiah a phanat te chiah i mah ti bak cun um cu. Mah cu hoi na cu vawlei ah hruh ding khi a fawi ngai cu. Kan i um bak lai van ti i um lai in i um ni bak ah cu bantuk ton te hna cu a fak tuk. Natein kannih cu zei bantuk thil kan ton ko zongah kan lung a dongh lonak ding cu Khrih ngeitu kan sinak ah in si. Hallelujah. Nihin ni ah mu na ngeihmi Khrih na ngeihnak hi na nunnak naa nunpi taktak ma ti cu a biapi taktak. Naa nunpi ṭung lo ahcun ka chim lengmang hi vawlei le van kar ah a ummi kan si lo minung hi vawlei cung bak a ummi kan si caah vawlei i kan tonmi sining kan nun thiamnak a biapi tuk. Voikhat cu Mirang ah pastor pa pakhat hi a thih lai te a si cang i mah ahcun ihkhun ah a it i leng an rak lengmi nih tlawmpal te a holh kho rih. Atu hin a thi ding ka si cang ti nan hei hngalh si kaw zeitindah khua nan ruah tiah ti hna an ti. Na thi cang lai ti cu ho nih dah ti ngam ve le holh loin an um ti an lu nih khun dih. Ca ka relnak ah an lu nih khun dih. Cu ahcun zeitindah amah lila nih a chim ti si ahcun atu ah hin ka pumsa hi ka thi cang lai ti hi kaa fiang tuk ko na tein van le vawlei sertu vialte zeizong vialte a sertu hi Bawipa a si ti hi fiang tuk in ka hngalh i ka nunnak kong zong a za cang a timi cu Bawipa nawl a si ti hi fiang tuk in ka hngalh caah cu thihnak cu lunglawm tein ka cohlan tiah a ti cu. Thihnak hi lunglawm tein nan cohlan khawh rih lo ahcun zumhnak ah amah khan chiat na ngeih rih lo ca a si. A kal ciami na chungkhar khong zongah hin fak tuk in ruat ti hlah. Kannih cu kanmah lawng kan um lo Bawipa he kan um ti i fiang hna usih. Lai ah khi kanmah HBC ah ka chim balmi te ka duh tuk ca ka van nolh le zapi nih kan ngaih lo ca mu. Voikhat cu Navy chaplain timi nih ca ca an ṭialmi ah khin Navy chaplain nih a hmuhtonmi te kha an ṭial. Zei ruangah tiah cun an ton taktakmi te cauk an chuahmi te si. Sian kan kai lio kan professor pa nih ka birthday ah laksawng a ka chuahmi te si. A ṭha tuk ma cu ca cu tampi thawngṭha chimnak ah ka hman tawn. Voikhat cu Navy chaplain timi pa nih hin mangcang hlen phun a hmuhmi um. A cu pastor nih mang kong hna chim cu nan ti men lai nain Pathian phuannak hi a lam tampi um ti kei cu ka pom. Mangcang hlen phun in Bawipa he bia an i ruahnak te kha ca a ṭial. A mangcang hlen phun cu Bawipa nih khan bia a va ruah ti si Bawipa an um ṭi ti kha a si. Pathian nih zeitindah a hngalhter cun ka fa na ngaihchiat caan ah kan umpi peng ti hi i hngal law na lungre theih caan zong kan umpi peng ti i hngal law kan kaltak bal lo tiah a ti. Ee Bawipa nih a ka kaltak bal lo tiah lunglawm tein um i voikhat cu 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 ah cun mangcang hlen ah cun kan che kam phun khi vanpi ah khin an kalnak hmun khi video bantuk pi khin a hmu ee an ti. Kan che beach kam ah khin an kal i kan che kam kalmi ka neh caah hngal tuk khi kan hngalh dih. Mah kha kha video phunpi in a hmuh. Bawipa an kal thi a nunnak kong kha video bantuk in aa piah thluahmah ti. Minung kan nunnak hi bantuk si cu hi zapei le vei bantuk in bung kawl nih bunglung ṭahleh ngapian ṭahleh an ti. Har caan zong um, fawi caan zong um, lung i lawmh caan zong um i ngaihchiat caan zong um. Aa lawmh caan le vawlei cungah nuam tein a um lio caan ah cun Bawipa he an kalṭinak keneh pahnih te kha keneh kha amah keneh tuah khat Bawipa keneh tuah khat in keneh pali te kha a kal ṭin te. Cu ah cun an kal i a nunnak cu a lang thluahmah i ngaihchiatnak a van ton bak ah khan keneh tuah khat te bak kha a tlau an ti. Cu ahcun a pawngkam kha a khi mangcang hlen phun cu a va hlam lai cu mu. Bawipa khuazei ah dah na um? Ya zeitik hmanh ah kan kal tak bal lai lo na ka ti i nuam tein ka um lio vial ah cun ka pawng te ah na um i atu harsatnak ah ka ton vial ah ya na ka kal tak tiah Bawipa cu bia a hal i Bawipa nih cu i a vun hngalhtermi cu zeitindah a ti cun na chimmi a hmaan tuk ee, nangmah le keimah ka neh te kha nuam tein na um lio ahcun na hmuhmi kha a hmaan tuk. Amah keimah ka neh a si rua tiah na ruahmi belte kha naa pelh ee, a ngaingai lo cun na har lio caan i na hmuhmi ka neh kha nangmah ka neh si loin keimah ka neh tu a si a ti. Na kal kho ti lai lo ti kan theih ruangah na ke a fak lai ti kan theih caah nangmah tein kalter kan sian lo caah a puak tein kan puak i ka keneh a si ti a ti cu. Nihin ni ah Bawipa nih a kan puaknak te thei hna usih. Pathian nih a kan puak peng ti thei hna usih. Kanmah lawng minung sining kan um tiah kan ruah lio caan ah Bawipa nangmah kan um ti kan kaa bak in chim hna usih. Cu nih cun kan nun a damter lai. Zei ruang ah nanmah lawng nan ummi tam tuk vawlei sinak ah. Philippines an ka kai lio ah hin bus ka ka cit tawn kan umnak he hla ve tawn cu mu a traffic le bang a jam le bang cun nazi pakhat deng hna bus cungah an um. Kan ka min Philippine nu pakhat nih nangmah lawng ma na sian na kai a ka ti. Keimah lawng ka si lo ti where is your friend a ka ti. Na hawi cu khoi ka hmuh ṭung lo a ka ti. Bawipa he kan ra ṭi ka ti. Thiang Thlarau Pathian he kan ra ṭi, keimah lawng zeitik hmanh ah ka si bal lo ka ti. Nangmah lawng ma na rat an ti khin ei aa pian thar tar tuk ti an ka ruah lai ka ti phan ca khin minung cu mu khi khi phun dang tuk va ti zong phun dang an ruah lai ka ti. Aw minung sinak cu keimah lawng ka si nain Bawipa kan ra cu ti khin ka peh lengmang. Bawipa he kan um ṭi cu ti hi na nun ah um peng seh. Rian na ṭuan i na ṭihnak a phan tik zongah Bawipa nangmah he kan um caah Bawipa ka hna ngam ti kan kaa bak an chim hna usih. Na lung chung lawng ruat hlah, na kaa bak an chim. Bawipa kan dawt tuk ti zong na kaan chim, ka kaan chim usih. Bawipa kaa lawm ti zong kan kaan chim hna usih. Bawipa nangmah nih na kumpi ca kaa lawm tuk na ti peng ahcun na Yecu khan na umnak zongah Bawipa thangṭhatnak hla na sa kho lai. Mi nih an in hmuh lo lio zong ah khin lunglawm tein na pai naa beng kho lai, na kut naa thlir lai, Bawipa kaa lawm tuk na ti peng lai. Cu nun ram cotu na si ahcun na level hi level 4 na si cang tinak si. Level 4 a phanmi hna nun ahcun thihnak kan timi hi an ral ah an chia lo, an hawikom ah an chiah. Zei ruang ah an i ruahchanmi zungzal nunnak muisam an cuanter khawh dih. Minung hi mu kan i ngaih tukmi thil tampi um cu. Malaysia rat kaa ngaih tuk hei ti bantuk mu. America phanh kaa ngaih tuk. Australia phanh kaa ngaih tuk ti hi minung sinak ah ma cucu a hmaan tuk. A pelh bak lo natin Bawipa he ton lai zong i ngaih ve hna usih. Cuti ka ti tikah kanmah tein nun kan i la lai ka tinak si lo, Bawipa nih a kan sianhmi si lo. Kan nun a donghnak a phanh ko rawh ahcun lunglawm tein Bawipa nangmah sinah ka umnak ding thlarau in cun kan um ti nain a tak nun ram ah thlarau pum in thlen ka si tikah Bawipa nangmah he ka um ti lai caah ti nun te hi ruat ve hna usih. Kawlram mit a kan autertu, thlarau mit a kan autertu hi kan siangbawipa Adoniram Judson a si. A nupi Ann Judson hi nan hngalh lai. Nupi tu cu pakhat lawng a ngeih lo caah thih tak caah dang zong a ngeihmi um i a nupi Ann Judson hi ka pelh lo si ahcun mu ka pelh sual cun van ka ruat thiam lo. 1800 le kum 24 October a thi rua tiah ka ruah i a pelh zong ka pelh khawh men. Mah cucu ahcun khi kan siangbawipa kan siangbawi te a nupi a rak thih kha si. Khrih dawtnak an rak chim ah hin fawi talak in thlarau khi mi an rak khi Pathian nih mu rian a rak ṭuannak ah khan lungsau hna seh ti duh zong si lai. Kum ruk vei reng lo lawng ah Mawngnaw timi te kha Karen pa te kha cucu Khrihfa rak cangmi a si. Mah dih cun Kawlmi zeimawzat kha Khrihfa an rak lut i mah min le timi nungak nu te hi Khrihfa a cang ve an ti. Ruah lo pin voikhat cu a dam lo i a takpum hi a thi ding sining in sibawi nih sau na nung ti lai lo ti an ti. Zeitik set ti cu an chim kho lo nain sau na nung ti lai lo ti an ti. Cu ahcun a thih lai te a chimmi bia The Burmese Chronicle cauk an ṭial i ka duh tuk i voikhat hnih te ka chim pah ṭheo tawn mithi inn ah. Zeitindah a ti ti si ahcun an ṭialmi cu atu ah hin ka thi cang lai ti hi minung sinak cun ka si cang i ka thih lai ding i ka ṭihmi pakhat hmanh um lo a ti. Zei ruangah tiah cun ka nunnak hi Bawipa nih a ngeih cang caah ka thih tik zongah ka thlarau sinah Bawipa sinah aa din cang lai ti ka fiang tuk a ti. Khuazeidah na kal lai ti in ti hna selaw kei cu ka fiang lo na ti rih cun na thlarau nun ram i check rih. Thlarau nun ram ah i fian nun ngeih taktak lo hi ma cu vawlei ah nun men ngei kan si lai lo kha. Anih cu a kalnak ding lam hi aa fiang tuk i cu ahcun Bawipa sinah kaa din cang lai ti kaa fiang tuk i ka hei phanh tikah hin ee a pakhat Bawipa kan i ton tikah hin kaa lawm tuk lai. Bawipa he i ton lai cu kaa ngaih hringhran ko ee a ti cu. A caan ahcun mu Baibal ka rel tikah khin Bawipa ka hram ṭhut khi ka duh hringhran. Bawipa he a pawngte a bia te chimmi ngaih khi ka duh hringhran. Cu nun cu a mitthlam in a hei suai tuk khawhmi te si. Bawipa kaa lawm tuk tiah Bawipa sinah lawmhnak bia ka chim hmasa lai ti. A keimah santlai lomi minung hi hell ah a tla dingmi ka si nain nangmah dawtnak thawngin ee na mi na fa hna na run kan thlahpiak i na rak kan thlahpiak i keimah zong nih na dawtnak ka co ve caah Bawipa kaa lawm tuk tiah ka va ti lai ti. A pahnihnak ah siangbawinu sinah ka va kal lai. Bawinu kaa lawm tuk nanmah hi Kawlram ah rak ra hlah u law hlah u si law kei cu Bawipa dawtnak ka co kho lai lo tiah siangbawinu hi lungthlum tein ka va chawnhbiak lai a ti. Nihin ni ah Bawipa he kan i tonnak ding kan i ngaihnak ding cu Khrih chung i kan nunnak taktak lawng nih a kan ngaihter kho lai. A kal ciami hna kong ah fak tuk in ruat hna hlah usih. Khrih zumh bu tein an um si ahcun Bawipa sinah an i din ti tu ruat hna usih. A biapi vemi tu cu nunnak ah i nun a tangmi hna nih hin Khrih chungah kan nung taktak maw, Khrih dawtnak kan co taktak maw ti cu thlarau sernak kan ngeih a hau. Vawlei hi a ningpi kan co ko zongah mu kan thlarau nunnak kan sungh ṭung ahcun pakpalawng men a si. Kan taksa pum zong hi vawlei hi thlen awk a ṭha lomi si. Thlarau nunnak chinchin cu thlen awk a ṭha lomi si. Nihin ni ah thlarau he hawikomhnak kan ngeihnak Khrih chung kan nunnak nih kan nun a ṭhawnter ding a biapi tuk. Na tonmi thil na chim thiam lomi um lai. Midang sin chim awk zong a hna harh tukmi um lai nain Bawipa nih cun na sualnak vialte an ngaihthiam dih. Bawipa nih ka sual vialte a ka ngaihthiam i a nak i nakmi kan sualnak kha horrang bantukin a rantertu Bawipa a si caah kan philh khawh lomi sualnak nih kan ṭihter ti hlah seh. Kan ngaihchiatnak nih kan nun ka hlengphelh ti hlah seh. Kan harsatnak le kan hacang rialnak midang cung i ziar kan ngeihmi vialte nih kan nun tlai ti hlah seh. Midang cung i lungput ṭhalo kan nunmi vialte hi Bawipa kan i pehtlaihnak nih chat dih cang seh. Nihin ni ah cu nun na ngeih rih lo si ahcun Bawipa sinah nun ṭhumh deuh rih na hau tinak si. Minung hi kan nun khup kan i bilnak taktak lo nih cun kan ṭhawnnak hi um bak lo. Nihin ni ah khup aa bil deuhdeuh mi pawl hi thlarau ram an ṭhawng deuhdeuh cu. Na khi minung kan si ve caah mu kan thau deuh kan kan i khup kan i bil khawh lo zong kan nun ṭhumh tein thlacam peng ka chim duhmi si. Thlacam na daithlan deuhdeuh ahcun na nunnak ah na ralchia deuhdeuh ko lai. Na tha a der deuhdeuh ko lai. Na nun kha Bawipa na pek deuhdeuh cun vawlei nih pek khawh lomi ralṭhatnak na ngei deuhdeuh lai. Zei ruah kan harsatnak na na ngan deuhmi cu Bawipa ṭhawnnak si. Hallelujah. Na harsatnak vialte nak le vawlei ṭihphannak kan timi vialte bom le kuan le zen na a ṭhawng deuhmi cu Bawipa ṭhawnnak si kha. Ma cu nun cu a tak nun ram dawk ka chim peng hi. Par pavuan in mi sining i lak khi a ngah lo ti ka chim peng kha. Midang sinah in cun zeimawzat te khi a lo lai mi a lo zat khat hrawng an nguh lai nain na nun lamthluan vialte ca khi tuak a hau. Ka nun lamthluan vialte ca khi tuak a hau. Cucu nun cu Khrih chung i kan nunnak kan ruah a hau. Thiang Thlarau hawikomhnak kan ngei maw? Thlarau hawikomhnak kan ngei maw ti kha biapi tuk. Minung hi kan hawikom sining in kan nun a kal cu. Hawikom nih kan nun a hip tawn cu. Mi zeimaw cu holh hmanh hi hawikom holh tampi kan i la. Keimah le bang hi zarh thum hrawng sala bual holh bak in ka holh lai. A ruang cu pawngkam nih mi a kan hip dan a si. Kei hi ka pa nih kan ngakchia tein Thlantlang salen holh cun a kan chawnh rengreng. Thlantlang wat pawl cu ka khi Kawl holh chim cu masing bu si. Ka holh hi ka Thlantlang holh khi a chuak lengmang. Hakha chuak ko i Thlantlang holh hi ti holh cu an ka ti peng i an i lawm ngai cheukhat cu. Ka ṭanh tuk ruang theng si lo khan va ṭanh le ṭanh lo a Thlantlang lawng ti ka ruah bia si lo mu. Ka pa hrim nih rak kan chawnhmi biafang holh cu a rak si ve caah atu hi pawngkam sining nih a kan hip tuk caah bual sin kum cu ka holh hi a Thlantlang holh deuh ko cu. Kawi ṭha kan i chawnh le bang ahcun salen holh khan chuak cang ko cu kha. Kan thiam pek thiam lo, ka thiam pek thiam lo mu, kan holh deuh in kan i chawn ko cu kha. Zeidah ka chim duh? Minung hi hawikom kan simi sinak nih kan nun a hip peng. Na pawngkam ah zu ding hna, zu ding ka ti tikah mu, zu ri pawl nih van ka ngaithiam mu, zu sal in cu luat hna seh ti ka duh tuk ruangah tahchunhnak i zu ding timi a sual bik an si lo cu. Zu ding na ah ṭha lo deuh i ka ruahmi cu chunglei thurnak ngeimi pawl hi kan si deuh ka ti a caan cun. Zu din tha ka pek bia cu si lo mu, tlangval pawl siam ah nuniu tin ti zu din ti phun cu ngah lai lo kha kan patung pawl. Zu ding nak hmanh in caan tampi a rak ṭih rak nung deuhmi hi chunglei i a rak rimi nun ngeitu thurhnawmhnak ngeimi ṭih kan rak nung deuh. Ma cucu kha khi tahchunhnak ka van hman bia si. Zu ding ah kan i komh deuh cu zu tama kan si deuh ko lai. Thlarau ram minung ah kan i komh deuh cun Thiang Thlarau hawi komhnak kan ngei deuh ko lai. Minung hi aho paoh cungah dawtnak va ngei ko an ti. Natein na komh dingmi minung cu ṭha tein va ruat tiah mifim mi nih an kan cawnpiak. Na komh dingmi na ṭhut dirnak ding pawngkam cu naa runven ve a hau. Club a kal pengmi minung sin na kal ahcun a rau lo te na tangka dih lai, club minung naa cang lai. Club um cu a sual bik kan tinak si lo nain tangka duh paoh i soksamnak hmun a si. A herh lonak hmun i tangka hmannak a si. Nin nih thlarau he hawikomhnak kan ngeih ahcun thlarau duh ning dawk kan nun kha kal thluahmah cang cu. Ma cu nun cu i fiang nau si Laimi nih a zarh khat luklak hi si fawn lai lo mu. Kei cu nun caan kan nun chung ca bak ka chimmi si. Ma cucu nun cu kan ṭhannak dingah thlarau kha kan komh deuhdeuh a hau. Tu cu ka pa ka nu kha ka daw lo tinak si lo mu, ka pa kan i kom deuh. Ka pa hi ka hawikom ṭha tuk rak si, ka pa hi kan i kom tuk. Cu dih cun vawlei le ka nu zong ka si ko, ka nu le ka pa ka denh hna bia si lo mu. Kom ti tu cu ka pa kan i kom deuh ca ka ti bia, ka nu zong ka daw lo tinak si lo. A kom cun ka pa kan i kom bak cu. Kan hawikom ṭha bik hi sungsung hna si sual si cun cu sungsung cu na duh ning in a um lo. Sungsung pawl nih pahung la mu tahchunhnak a chim bia. Sungsung kha na duh ning khan in a um lo ahcun na huat bikmi minung si khawh si. Na amah i huat bikmi minung zong na si kho. Bawipa tu nih cun zeitik hmanh ah kan hlaw bal lo khah. Hawi le kom nih kaltakmi minung an tam tuk si. Caan tampi a mu, hawikom ṭha hi sui le ngun an si kan ti lio ah hawikom ṭha hi ral ngan bik an si caan a tam. Kei cu hawikom sin i bia tam tuk chim zong hi ka ngamh pah ti lo cu. Zei ruangah ka keng in nam an ka sawh caan a um ko ti khi ka tuar ve mi tete mi mu. A fak tuk zong cun ka va ka lung ah ka chiah bia tu cu si lo. Mah tikin ka ruah lengmang i Bawipa nih nun a ka cawm dan te hi aa dang ve. Vawlei cungah tinṭan a rak ka pek dan tete hi hawikom kong hna dawh tam tuk a rak ka pek ve cu. Caha lei kong hna tam tuk a rak ka pek ve. Minung hi ka huat hna mi pakhat hmanh um lo tu ah hin Bawipa dawtnak in. Keimah nun ram te cun huatmi um khawh si nain Thiang Thlarau Pathian nun kan ngeih hnu cu mi huat kan ngei ti lo. A caan ah cun Moses pa na nih phundang van ruat hna seh. Ka van zoh te khin ai a kan zulh nih amah tein ka zaang te ka fak cu zeiti zaangfah awk zong si lo mi khi ai ka zaangfah ka chim in ka sia na ba maw ka timi khi ka lungtak tein ka ti. Tlawmpal ah khin vai khawi ṭha tein kal ka zoh ka zoh lai. Ai ama tete Malay nan um ka ngaihchia to ku kei cu kum ka ti lengmang nan ngei tuk ko nan ka ngaihchiat mi ka zoh hna bak hin ka zoh ka zoh hna tein ka nun te ka zeitin te de um vawlei cung hi ma tete hin mi hi pehtlai cio hna sula zeitluk in dah a dam hnga ka ti. Pulpit cung i ka cian pah mi khi mi ka dawt tuk ca si cu ngaingai lo cun mi kha kan nawn nok sual hna lai ti ka phan ca dok ko ka nun dihlak ka chuah mi khi thlarau minung nih an rak theih tuk. Ka thlarau bik ka tinak si lo. Zeitluk in dah lai lei minung ka dawt hna Bawipa nih a ka dawt ve ca mu. Pathian nih a kan dawt ti a fiang mi hna nun ah mi huat hi a ṭih bang dawh kan ṭih cu. Mihi cungah an va chia ka chim sual lai ti dawh kan phan cu. Atu lio lai i a kaimi lebang cu ka ngaih a chiat tuk ai maw a celh bak ka celh lo. Lai kaimi nan theih ko cu mu. Ka ngaih a chiat tuk ning hi aho aho an pelh an pelh lo ka tinak si lo ka lung bak a fak ka lung ṭha lo tuk. Ka ngaih bak a chia ko. Thla ka cam chunh te zong ma cucu ka telh lengmang ve. Bawipa i ruat thiam ko hna si mu minung kan si ve ca. Caan tampi mu minung kan taksa sinak hi Thiang Thlarau Pathian sinak nih a khuh a chilh lo cun kan minung sinak pi a lang peng lai. Nihin ni ah hin minung kan i pehtlaihnak ah cu nun te cu a biapi tuk. Keimah minung zong hi a thur bakmi ka si zoh hmanh u. Tithur khi tipung pahnih nan chiahmi khin tithur tampi khi tithiang tampi khi a tithiang zeimawzat khi tithur tam deuh in va ṭhemh lengmang hmanh u a thurmi tam deuh lang lai. A thurmi khi tithiang tampi in va ṭhemh lengmang. Vung tiah na ṭhemh lo zongah nifatin te khi dor tein tlakter lengmang hmanh. Nifatin te khi tlakter lengmang hmanh. Caan a sau deuh deuh ahcun a thurmi kha duhsah tein a thiang a thiang a thiang lai i a donghnak ah cu a thurmi lang ti lai lo. Khrihfa kan nun a thurmi hi duhsah tein punghman tein Khrih Pathian nun ram kan ṭhemh lengmang a hau. Rawl voikhat na ulmi i za hlah tiah ka ti lengmang mi cu maka kha si cu. Zei ruang ah thlarau ram rawl kan pek deuhdeuh peng a hau ve. Punghman tein na pekmi aa khon ahcun a donghnak ahcun a thurmi a lang ti lai lo, a thiangmi lawng a lang cang lai. Kan nunram a thurmi hi duhsah tein punghman tein Bawipa nunram hi ṭhemh lengmang ko hna usih. Cu na ṭhemh lengmang mi a caan a rauh deuh tik ahcun na comi nunram cu hmaipanhnak le lungthiannak le mi cung dawtnak lawngte si cang lai. Mi tampi hi mu kan nunnak hi khi mi tla hna seh hei ti bantuk bia kan chimmi tampi um. Mi khi mual va pho seh hei ti bantuk. Cu zong cu kan nih lei zong nih cun minung kan si ve tikah vuk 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 tiah van leh duhnak lungthin hna kan van ngei. Thlarau ram i kan lung khi a fak tuk. Atu lio lai kong cu ka ngaih khi chia tuk mu thlarau ram i kan pa le simi ma cun zeiti zong kan lung khi ṭha lo tuk a ho ko a ho paoh ca a zei paoh si zongah damdam i tlaih thiam i e ti te khi ma khi khi ka duh piak bik mi hna si. Keimah nun ram zong ma cu cu ka pelh sual mi thil a um zongah ma cu te cu ka kalpi ve lengmang mi si. Ka lungthin taktak tein kaa nuam lo mi tu nuam lo ti tik zeidang si lo mu ka lungthin khi a ka lung a ṭha lo tuk. Cucu nun cu kan hau. Minung hi mipa pakhat nih uico pahnih ngei i tahchunhnak an chimmi cu uico nak le uico rang um. Uico nak timi cu taksa nun ram si. Thlarau nun ram cu uico rang si. Uico nak nih tei seh ti duh cun nan theih dih ko cu sa tampi a pek i rawl tampi a pek. Uico nak kha mu. Cu tikah uico nak cu a ṭhawn deuh tikah cun uico rang kha tha der deuh. Uico nak nih khan uico rang kha a tei cang. Na taksa ram hi rawl na pek deuhdeuh ahcun thlarau ram sinak kha a tei cu. Ziar ngeihnak lawngpi kha chuak lai. Nangmah na i caan thiam deuh khin na nahchuahnak nih khin na nun an khuh lai. Naa lawm lai lo. Midang pawng um zong na thiam lai lo. Nangmah nan ani khi mi nih an uar deuh ti an van ti bak khin na nahchuah colh lai. Ma cucu nun ram cu Bawipa nih in training tampi a ka pek ve tikah cun ka fian tukmi cu e uico nak hi thazaang kan rak pek na rawl tam tuk ka pek cun uico nak nih uico rang tai lai ti ka nun ram ah ka fiang tuk. Uico rang nih tei seh ti tu cu uico rang bak rawl a pek lai caah khan uico rang nih a tei lai. Nihin ni ah na thlarau ram ka thlarau ram uico rang a rangmi nun ram nih hin a nakmi nun ram tei seh ti na duh ahcun phone a thih lonak ding ah battery na tun bantuk ka tun bantuk in Bawipa he pehtlaihnak thlarau he hawikomhnak kan ngeih piak a hau. Cu nun na ngeih lo tu ahcun na nahnak pi kha lang lengmang ko lai. Pum lio cun nan mitthli te hna tla lai natein tlawmpal na von chuah i leng ram ah khin tlawmpal na mai tlawmpal an in ṭaih ah khin zeidah naa rel ti chim fawi te cu. Na motor an van hnor sual ah khin na thlarau ram sinak tlau dih fawi te. Nunram kong dawh ka chim lengmang hi biakinn chung tiang lawng nunram te hna cu i cawnpiak ding kan um lo eh dai tein nan ṭhu dih eh. Zeihmanh um lo mah ca cun pei ka ti kha biakinn chungah nupi ṭha le va ṭha i kawl tuk duh hna hlah usih. Kan har tuk lio caan na motor hna kan van buai lio caan dawh va Hmanlung i cit lio hlan lio nan theih ko kha Malaysia nan rak rat lio hlan lio kong kha hmanlung nan ri cit nan rak pawl ti kha nan theih ko lo nan theih ko le sam hmanh i hriah khawh lo in kan rak um lio ah khan va ṭha tampi dawh an rak um cu. Minung hi ṭhatnak taktak kan timi hi harsatnak kan ton taktak tik i kan nun khi dawk ma cucu a dikmi si cu. Sui kan timi hi mu sui kan timi hi zeitluk in non cek lang i a tlak zongah sui taktak a si ahcun a sui sinak a dih bal lo. Motor ka khi motor ngeimi tampi nan um i nan hngalh natein Malaysia tu cu makha kha nan nan tu nan tap mi si lai lo. Laitlang lam a hei ṭhat ve lo ning khi nan hngalh ko cu. A caan ah cun mu Laitlang lam hi khual ka tlawn tuk tikah hin ṭih ding a tam tuk i ka ni la lawh ma kha kha. Motor driver pawl an re thei tuk le ti ka phang i ka ni zeitindah ka ti na ti cun minung hi sunhsa khan te ṭhaih phu timi mu ṭihnak phun hi kan van tawn lawng dong bawa timi ya tam cu ka ti hna i siama a hmaan to an ti an tha tho kho tuk cang motor hna i view van te cun a nuamh khawh ning cu ka ti hi ma khan driver zong zaang dam te kan lam a chei ning mak cu ma kha khan nan nih cu nan thei lo. Motorka hi noncek ah zeitluk hmanh in a ke aa neh i a motor a thur ko zong a engine tha zeihmanh aa sai lo. A engine tha khi a zor tinak si lo. Motorka a thurnak nih a engine tha lak tinak si lo cu. Motorka a engine sinak te cu zeitluk a thur zong a engine ning tein um. Nangmah hi na engine hi na thlarau ram engine hi mu a feh taktak ko sun nawncek na tlaknak nih na engine a hnorsuan awk si lo. Kan engine hi seh i ṭhawng peng seh. Seh a ṭhawn peng nak ding ahcun seh ṭhawnnak ngeih ve a hau cu. Kanmah tein kan ṭhawn khawh lomi kan nun hi a ṭhawng tukmi thlarau sinak Bawipa nun ram he pehtlaihnak kan ngeih peng lawngah cucu ṭhawnnak kan ngei lai. Cucaah cun daithlan a ngah lo. Thlarau ram i level a sangmi minung pawl hi a daithlangmi pakhat hmanh um lo. Cu nun cu co ve na duh cun thathut loin um ve hau ko. Zeiti awk ṭha lo. Hawi club in kal lio ah thla hna rak cam ziar khi hau ko. Thlacam ve tu ah hin lungput hmaan cu a biapi ve. Hau ve. Lungput thiang tein thla kan cam lai. A kei cu ka ti ma khi lungput hmaan mi lila zong khi Bawipa he thlacamnak kan ngeih lo cu kan hmaan kho hlei lo ka ti. Pathian hi kan nun kan pek ta lila lo cu ka hmaan kho lo. A hmaan kho mi a pelh tukmi minung hi Pathian nun ram dah ti lo ka nun a thleng tum lo. Ma cu nun ram cu ka duh tuk eh, ka duh tuk hringhran eh. Vawlei cung ah mu a tak lo cun kan nih nu pawl thil kan duh ngai tu chun zong kha dawr kan kal i zei le zei dik kha kan va cawk ko nain ma khi khi zong khi chikhat ca cun si ve nain a ngai ngai la cu atu hi zungzal ca dawk ka chimmi si cu ka tlung cang lai i ka sia a herh tuk ma kha kha. Vawlei i Malaysia ram i nan rak ṭhutdirnak ah midang he nan rak i chawnhbiak tik zong cu nun te cu ngeih a rak hau. Nun thlumnak, nunnak ah thlarau he hawikomhnak nun a ngeimi nun ngeih hau khah. Thaizing le tangmi kan peh lai nain tuzan ah zeidah chim ka duh cun Samaria mi ṭha pa kong ka chim ta lai. Nan theih dih ko cu phungbia cawnpiaktu pa nih Jesuh Khrih foih a duh i bia he hui cu khah. Bia hal i cucun Bawipa na Pathian kan na lungthin dihlak le ti kha chim kha cu ka chim ti lo. Na innpa kha nangmah naa dawt bantuk na dawt lai ti a peh chih. Pathian i kan nunnak dihlak i kan dawt kan timi he aa ṭhen kho lomi cu kan innpa va kha kanmah bantuk dawt ve a si. Kan innpa ah hin salen pawl nih salen lawng kan innpa kan ti cun kan tlau bak khi si cang. Bual nih bual lawng kan innpa si tiah kan i ti cu kan tlau bak si kha. A ngaingai lo cun Malaysia hi mu ka zoh ka zoh i Malaysian pawl hi an ṭha tuk ka ti. Malaysia minung pawl hi Malaysian ti si mu. Malaysia pawl an ṭhat khawh ning i thla tal voi khat tal nan campiak bal hna ma mi hi. Hi tluk Laimi buah ce i ummi atu tu cu kan va ṭha deuh. Hlan lio le bang cu zuan rak ding i mu a dang cu um rih kan khua pawl lak pakhat cu thong hna rak tla cu a ca um thiam lo ca. A so rak paw tuk i thong hna rak tla kha. Nin ni ah kanmah Thantlang peng chung so Hakha peng chung kan si zongah Laimi kan si zongah sopawt tukmi a um rihmi tampi an um an ti. Zan bak in an i ṭhua hna an ti cu cheukhat cu Laitlang i sining zeimawzat an i rapi an i ṭhua i mah cu bu ahcun anmah Malay mi nih hin zeitheng report nak um loin khin an kan ngaihthiam an ti cu. Mi zeimaw tu hi mu kei cu ka ruahmi um i operation luhmi khi um tu dir nan thiam lo cun operation zong an in time pah caan um ko le. Ṭhut dir rak thiam ko ti te hi zei kan ti hnga keimah upa deuh nan si ko nain zaangfah kan nawl ko hna. Miphunpi image a si cang. Laimi kan muisampi hrawk hna lo si ti zong chim ka duh. Hi tluk Malaysia pawl nih an in dawt hna hin sopawt ding a si lo. A ngaingai lo mu Kawlram Laitlang ah khin kanmah sining khi i tuak cio hmanh si. Miphun dang bak hi hi tluk hin buah ci in um na si lo kan ṭhawl dah hna lo ka ti. Khrihfa ram hmanh si lo a ngaingai lo cun Khrihfa a simi chinchin nangmah le keimah nih cun ṭha tein kan um awk tu khi cu kannih cu Khrihfa mi tu hi kan buai Khrihfa lo tu hin dai. Khuaruahhar kan su kan Khrihfa sinak hin nunram kong chim lo cun kan chimmi hi a tampi ve lo ca ka aupi peng ko lai zeitik poah ka aupi ko lai. Thlarau ram kong kan aupi lio nunram kong kan aupi hau. Malaysia ca cozah ca zong thla cam hna usih ti kei cu chim ka duh. Hi tluk an dawtu hna a kan dawtu Laimi a kan dawtu America pi ca zong thla cam hau. Australia cozah ca zong thla cam hau. Laimi rifnak ram hi thlacam piak peng an hau ti ke cu ka lung bak ah hin um ko. Mi hi um hlah sehlaw zeitindah kan i tuah hnga? Ma cu i ning hngal tuk hoi hna nan um si ahcun aa ning lo kha karlak te ka van tan ta bia. Na inn pa hin Malaysia pa zong aa tel, Bangladesh pa zong aa tel, Kala pa zong aa tel, Kawl pa zong aa tel. Kawl an si ti phun i ti phun colh khi Pathian nun ram si lo cu. Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran ca a timi ah kan dihlak ten kan i tel dih. Amah belte khamhnak kan co le co lo tu kan va i den tu si. A khamhnak a kan pekmi a comi lawng khamhnak kan comi tu cun kan i dang cang kha. Nin ni va i komh lulh i va i cawh moih ding ka chim duhnak si lo. Anmah ca zong inn paṭha na si ding, inn paṭha ka si ding biapi tuk. Mi zeimaw cu mu Laimi hi kan inn pawng minung ko ko dawk kan rem hna lo cu. Ma cu cu ka zei dah si hnga ka khuaruah bak har. Ma cu cu bia ni la kan phan peng. Hallelujah ni la kan tlo ngai hui. Kei cu mu khi sinpi lo ma kha cu ka sinpi lo. Mi zeimaw Laimi hi inn pa inn hmun ri kong ah taza a cuaimi kan tam tuk cu. Vawlei hi i kalpi dih awk ṭha sehlaw cu kan mawh lo kan ti hnga nain thlan kan timi le ruak kuang nih a kalpi khawhmi pakhat hmanh um lo kha i fiang hna usih. Vawlei duh tuk hna hi mi vawlei einak si cu. Vawlei te hna hi ningcang lo kan kalpi ah hin ṭha lomi dawkaw kan ton tiah Laimi nih kan ngeih cu. Laimi inn hmun kong i taza i cuai tuk te hna hi ka ngaih bak a chia ko kei cu. Siamah nu hi na va chim ve nang ma hi zeihmanh na ngei lo inn hmun na ngeih lo ca na chim nan ka ti lai. Pathian nih mu ki vai ki ka tonmi tete tampi um ve ko cu. Inn hmun ṭhehter ding tampi ka tonmi um ve ko cu. No kan tuah ka tuah lemmam lo. Zei ruangah Bawipa kha ka ṭih cu. Laimi kan sinak ah kan inn pa ko ko inn hmun tilu luannak ko te hna hi buai lengmang. Tlawmpal te hmun e e mi an seremnak ding an lamkalnak ding te cu tlawmpal te ko an ko lai ti zong ti khawh lo hi kan nun ram i thuak hna usih. Cacun kan hau ah hin bual lawng kan um awk si lo khah kan nun hau ah mu. Thantlang peng lawng kan um awk cu si bak lo khah. Kan nun hau ah hin mi tampi an tlun ve ding an tlum ve ding kha Bawipa bia si. Pathian nun ram ah aa tlum lomi hohmanh an um lo. Ma cucu kan theih bak a hau. Cucaah cun na biachim ka biachim ka holh rel ka ṭhut dir dan ah hin kan nun hau hi kan hrenh kenh sual hna maw ti cu ruah lo awk ṭha lo. Tlawmpal crusade kan van tuah i ka chim lengmang hi kan vun piang thar kan ti ban dawkaw kan hau bak hi tawh ngan tak an kan hrenh i an nih cu luh awk si lo ti phun in kan um cu kha. Naite Santhang zongah ka chimmi te pakhat ka van chim lai. Voikhat cu Pintit ral a rak chuak i ral an i do. Cu an i donak ah ralkap pa pakhat a thi i a ralbawipa nih ruak fim a hauh caah a pawngkam ah hodah pastor um hnga ti a kawl i kan simi Roman Catholic i an saya pa pakhat a va ton. A va ton i cu ahcun saya zaangfahnak te ne mithi ka nei i ka ralkap pa thi ruak na ka fim piak kho hnga maw na ka vui piak kho hnga maw ti kan vui piak khawh ko ee ti zei bu dah a si kanmah Roman Catholic a si ma ti saya Roman Catholic tu cu a si lo ti a bu tu kha cu an ṭial ti lo mu Roman Catholic cu a si lo a ti cu ti si cu a poi lo kan vui ko la amah belte hi kannih RC pawl cu hau chung te ah hin thlan hi kan i tuah piak i anih cu Roman Catholic a si lo caah hau leng ah a thlan kha tuah piak hau na lungtling lai maw ti a poi lo ruak na fim ko ahcun a za ko a ti ruak cu an van fim i hau chungah ma cu pa cu a thlan an tuah lo i hau leng te ah thlan te cu an tuah. Ruak an van fim dih cun cu ralbawipa cu a va ṭin an ti. Thaizing a rak ra i saya pa sin cun rak ra thlan kha zoh. A zoh i ma cu a ralkap pa thlan kha hmu ti lo. A khuaruah har tuk hau a ri kulh dih cang. Hau leng in rak vuimi kha hau chungah an um dih thlan vialte. Ya ma cu thlan cu an hrawh i ma khoi ka dan chiah hnga ti. Saya zaangfahnak te ne zahan i ruak na ka fim piak mi kha a thlan ka zoh i a chungah hau chungah um ti eh, hau leng ah um ti lo i zeitin ma kha thlan kha zeitin dah si ti saya pa nih a lehmi ka duh tuk mi cu aw ma kha khan na va ṭi ni khua ka ruat ee ti zei ruang ah dah kan nun chung hmanh ah kan i thleidan mi hi cu zeiti awk va ṭha ti lo i kan thih hnu tiang tiang kan thlan hmanh i thleidannak kan ngei i kan nun hau chungah midang kan luhter lomi hi a si awk si lo tiah ka ti. Zan ah khan e ka minung pawl ka auh hna i a thlan cu hrawh awk a ṭhat ti lo caah kha zawn te hau aa kulhnak a taw lei te kha kan bo kan bo i a leng tein hau tu kan kulh ṭhanmi si. Na ralkap pa thlan kha hau chung te um ko ee tiah a ti. Mah cucu keimah nih cun thlarau nih a hruaimi hna nun an si ka ti. Thlarau nih a hruaimi hna nun hi midang dawk ah an nun hau ah an tlumter hna cu. Nihin ni thawk in kan nun hau ah mi tlumter ve hna usih. Nih duhmi lawng um i nih duh lomi paoh hmai i chiat kha cu si lai lo. Thlum al tein um hna usih. Khah keimah hi ka kokek sinak taktak ah mithlum ka si ve ko cu mu. Lai ah nan rak ka ṭih tukmi kha mi ka dawt tuk cai ka rak chiatmi si mu ka phi chin tuk bia si lo. Kei cu zeitik paoh hmai thlum tein um duh pengmi ka si. I titer hmai thlum ka ti lo. Minung hi kan thinlung a lawmhnak taktak um cu kan hmai a dawk a langh cu. Ṭah lio cun hodah hmai thlum lai i vawlei ah hin kan ngaihchiat lio ah va nih cakhong ka tinak si lo. Punghman kan umnak ah hin hmai thlum tein ho paoh pehtlai hna usih. Kan innpa cungah dawtnak ngei hna usih. Tlangbawipa nih cun mi nih an velhmi Jerusalem le Jericho karlak i ummi pa kha a zoh hmanh a zoh lo. Zei ruangah tlangbawi phung ning cun a thimi ruak tawngte pawl cu zarh khat i thianh an hau cu. A thi cang rua ti a ruah zong si kho men an ti. Hrim a tawng duh lo i a zoh zong zoh lo bak in khan a hmuh ko nain kal tak colh. Nihin ni ah mu zeitluk hmanh in Bible kan rel phungbia cawnpiaktu tlangbawi hna phungbia khi phungbia a phungbia cawnpiaktu pa mu hika zawn ah kan hun rel tikah zeitluk in dah maka kha tlangbawi pakhat cu biaknak lei ah kalmi pa si. Biaknak lei hin zeitluk hmanh in i pe ko law na minung harnak an ton tik i na zoh lo i na lenhtak ahcun Bawipa nih a thangṭhatmi zumtu na si lai lo. Kan si lai lo. A pahnihnak Levi mipa. Levi mipa biaknak minung ṭhiamṭhiam si tawinak kan chim si ahcun ma cucu nih cun a va bih ta na tein a ti. A va kal hnawh lo i a lenhtak hui a ti. Minung hi Laimi a bih bih ta cu kan thiam ngai cu. Bih hi kan huam tuk i zoh lo ding zong hi kan zoh dih hna. An i van sik zong khin kan va bih thulh hna lai. Makha kha bawmh lo in khan pachup pacak pachup pacak te kan ceih hna lai. Laimi ka hi maw nu pawl ka hi brik um lo tiah ka ti tawn nan Laimi pawl ka hi cu kan dihlak zong an a pa zong he caan cu kan si pah ve cu. Nu pawl ka cu brik um lo an hei ti cu liva lawng tein ṭin an hei ti cu. Pa pawl zong he liva lawng tein ṭin mi nan um ve ko lo maw? Zei kan ka tu khi herh lo le herh lo khi kan zuanter cu. A bih cu kan va bih ngai hna natein zeidah ka bawmh lai timi khi kan biakhiahnak si tawn lo. Nihin ni ah a bih lawng bih cungah lo khah, tadin lawng te zoh cungah lo khah, Laimi ca zeidah ka tuah lai ti cu nan re thei tuk nan i rak peknak a tam tuk ko nan i hne. Miphunpi a ruh he a tan lio si ti ka chim peng hi mitthli tlak bu. Nangmah pekmi ringkit fong 20 te kha kan fonh dih ahcun miphun kan ṭam halnak in kan luatnak ding ca Bawipa nih thlua chuah lai. A bih lawng a bihtu minung si zongah bak lo kha mu. A pathumnak cu zei set a si lomi te Samaria mi ṭha pa nih a va kal i a va hlawm dih i a dihmi tangka vialte zong a liampiak dih tawinak kan chim si ahcun cu bantuk minung cu inn paṭha an si tiah Bawipa nih a ti. Na nun chung tiah midang ca inn paṭha si i zuam ko. Inn paṭha si i zuam a hau. Bawipa ca zong inn paṭha si kan hau. Bawipa nih a theih lomi minung hna kan si ahcun ṭih a nung tuk cang. Bawipa nih a chawnh duhmi inn paṭha, Bawipa nih a chawnh duhmi zumtu kan si ve ding a biapi. Bawipa nih a nun ram in a kan chawnh duhmi minung kan si ding a biapi. Aw theng lawng kha i hmawtpi ding zong si lo. Nun ram ah chawnhmi thil tampi um ve ṭhiamṭhiam. Cucaah cun kan innpa hi hodah an si ti te ruah buin inn paṭha si hau. Kha mah ca cun dawtnak kan timi te hi a thlum tuk i i daw ko hna usih. Vei tu zan lei cu makha kha mawl kan ṭin khan tlawmpal ka van zau cu hla te kha kaa chuah pah i ka van i hngilh pah i zeitin te dik ka lungleng bantuk i um tu chun i thih le lohnak kong an van chim zong cu ka van theih pah te khan ka ngaihthiam tukmi ei minung hi 123 Hotel ah Laimi pastor tampi an tlung i an kan tlun tak dih cang. Atu hi pakhat te lawng a van ra ṭhan Singapore in. Lungleng te ne Laimi hna ka van hmuh hna lo ka lung te leng tuk um. Zeitin te dik ka um. Vawlei ah hin ka ruahmi cu ka pawngkam ah minung an um rihmi zeitluk dah thluachuakmi ka si ti ka fiang. Zeitluk man in tangka khanpi um selaw chawnhbiak ding minung na ngeih lo cun ngaihchia tuk si cu khah. Cucaah cun kan ngeihmi kan caan te hin i huatnak ahcun caan hi hmang bak ti hna hlah usih. Laimi pakhat le pakhat zong i do hna hlah usih. Lai ah hetchat le maw i cheih zong hi a si awk si ti lo hi. Na kut te kha Bawipa bawmhhalnak thawngin i runveng thiam. Lai te tak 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 tiah mi herh lo in na van den dingmi ti lo ding mu. Lai te bak ah ne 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 na ti ding mi te ka ti ding kha Bawipa Thiang Thlarau bawmhnak thawn kan kut te kha dawh ṭhan i e hi cu ka ti awk si lo. Mi tu kha kan dawt hna cun love te zong kha va piah ko hna usih. Tamzap zong va piah ko hna usih. Na piah lo zong si le biadawh lo pi cu ṭial ti lo ding. Kanmah zong kan rak tuah sualmi thil tampi um ve ko. Natein Bawipa bawmh hal nain kha vialte kha hloh kan i tim ve. Huat hrimhrim hi cu mu Bawipa nih a duh lo bakmi lungput si kha. Ngaihthiamnak lungput na ngeih rih lo ahcun i ruat rih, kaa ruah rih a hau. Ngaihthiamnak kan timi hi a tuah lio ahcun a kha tuk nain a zun tikah hin a thlum tuk ee an ti cu. Cucu nun cu thaizing lei ah Thiang Thlarau theitlai tampi ka van peh ṭhan te le pahra sining caah nihin ni ah Thiang Thlarau he hawikomhnak kan ngei maw? Pakhat le pakhat kan i daw in kan i zawnruat maw? Kan i zaangfak maw? Khrih nih a ngeihmi lungput kan ngei maw ti kha thaizing ah a tangmi te ka hun peh ṭhan te lai. Cucaah nun hin ni ah na innpa cungah ka innpa cungah zei lungput he dah kar kan hlan i kan daw taktak maw ti kha tuzan ah a dih tiang tu cu ka van chim dih lo nain thaizing ah ka hun peh ṭhan lai i a dih tiang te zong ngaih khawh i zuam hna usih. Bawipa nih inn paṭha kan sinak ding ah thluachuahnak kan pek piak ko seh.